Arun Sosday, Campuchia, Metapum, Dodgety Nugrelet. Som Chimrip Su, Luk Om, Luk Pu, Luk Mir, Luk Mean, Luk Ta, Luk Yay, Nung Pray Mutting Och, Chitty Kurok. Knum, Luk Ruviyo, Som Chun, Neti, Net Su, Knum Chlai. ហើយនេះខ្ញុំសូមជូនការចាប់បារម្ភទៅលើការតបកិច្ចរបស់សិស្សហើយខ្ញុំចែកជូនទៅជាបីផ្នែកផ្នែកទី1ខ្ញុំចង់និយាយអំពីការតបកិច្ចរបស់សិស្សភារកិច្ចរបស់សិស្សដែលគេហៅថាសិស្សគឺជាអ្នករៀនសូត្រនរណាក៏ដឹងដែរនរណាក៏ដឹងដែរថាដែលគេហៅថាសិស្សគឺជាអ្នករៀនសូត្រ តែមានសិស្សមួយចំនួនបានរៀនសូត្រហើយគាត់ចូលចិត្តរិះគន់គេព្រោះគាត់ជាសិស្សជាក្រុមអ្នកស្អាតស្អំគាត់រិះគន់គេបើសិនជាគាត់ឃើញខាងអ្នកដូចថានគរបាលគេធ្វើការនៅទីផ្សារមួយនឹងអានឹងជាឧទាហរណ៍ហើយបើសិនជាមានការឆ្លោះគ្នា វាយដំច្រំគ្នាទៅវិញទៅមកមានប្តីប្រពន្ធស្អីចឹងទៅហើយបើសិនជានគរបាលនឹងមិនចាប់អារម្មណ៍មិនរវល់ទៅជួយបញ្ឈប់ការវាយប្រតប់នោះទេយើងជាកូនសិស្សតែងតែចង្អុលទៅគេថាគាត់នឹងមិនធ្វើភារកិច្ចរបស់គាត់ព្រោះធម្មតាកូនសិស្សជាអ្នកស្អាតស្អំ ភាគច្រើនកូនសិស្សជាអ្នកស្អាតស្អំខ្ញុំមិនហ៊ានធ្វើ100%ទេដល់គាត់ស្អាតស្អំអញ្ចឹងទៅគាត់ឃើញគេធ្វើខុសគាត់ថាគេខុសហើយគាត់និយាយទាំងអត់ញញើទៀតហើយឧបមាបើសិនជាគ្រូបង្រៀនវិញគ្រូបង្រៀនមកបង្រៀនស្រាប់តែក្រាន់តែចាប់ផ្ដើមពីបង្រៀនឧបមាថាមាននរណាមួយទូរស័ព្ទចូលមក លោកគ្រូឆ្លើយទេលហ្វូនបើឆ្លើយតែមិនទៅទីពីនាទីដើម3បញ្ចប់សុំគ្រូគេខ្ញុំមានកិច្ចការចប់រវល់បើគ្រូបង្រៀននិយាយអញ្ចឹងហើយគាត់បង្រៀនតរទៅទៀតខ្ញុំមិនជឿទេកូនសិស្សរីគុណទេប៉ុន្តែឧបមាថាបើគ្រូនឹងគាត់អត់ចាប់រវល់ពីរឿងមករៀនទេកិច្ចការនឹងគាត់នៅនិយាយញ៉ែប៉ប្រែ FaceTime ទៅវិញទៅមកមើលមុខគ្នាញញឹមដាក់គ្នាអញ្ចឹងទៅនិយាយពីរឿងជីវិតរបស់គាត់អញ្ចឹងទៅ ហើយកូនសិស្សនឹងអង្គុយស្កនឹងឯងអត់ធ្វើអីទាំងអស់ក៏ចាប់ផ្ដើមខ្សឹបគ្នាទៅប៉ុន្តែកូនសិស្សមួយចំនួនគាត់អាចសប្បាយចិត្តប៉ុន្តែដដែលហ្នឹងគាត់បើសួរឲ្យបន្ទូលអាណាគេបានគាត់មិនបានរៀនគាត់ថាមកពីគ្រូមិនធ្វើកិច្ចការងាររបស់គាត់មិនធ្វើការតបកិច្ចរបស់គាត់ភារកិច្ចរបស់គាត់ ចិត្តឯងកូនសិស្សត្រូវលោឥឡូវជប់បកកូនសិស្សវិញកូនសិស្វវិញដែលគាត់ទៅរៀនហើយគាត់គេចសាលាគាត់មិនដែលថាគាត់មិនធ្វើការតបកិច្ចរបស់គាត់ទេគាត់ដែលចង្អុលមកខ្លួនគាត់ទេគាត់អត់ចង្អុលមកខ្លួនគាត់ទេគាត់ចេះមើលទៅគេ គេមិនធ្វើការរហូតដល់កូនសិស្សខ្លះមិនទោះម៉ែឪទៀតព្រោះម៉ែឪត្រូវចិញ្ចឹមកូនដល់តែកូនចង់បានអ្វីមួយថ្លៃពេកឬឧទាហរណ៍កូនចង់បាន iPhone ថ្លៃពេកគាត់មិនអាចទិញឲ្យបានមិនទោះថាម៉ែឪមិនជួយកូនមិនធ្វើភារកិច្ចរបស់ខ្លួនដែលជាម៉ែឪនេះពិតជាយ៉ាប់
ai lấy không sống mọt mà nói gì đó đại về riêng con sắc mình tới sao là tam đấy không sớm được đắng nơi sọc mai dưỡng miên xà la khá chỉ phải xếp phê rô xì rô miên con sắc bì mà phê tư hà xa phê rôi ở châu xà la mà phê tư hà xa phê rôi bán nây thả mà xà la bì thân á con sắc trở riêng là mặt thân á thế à lê nhớ mình chứ bắt đây mình nên bì thân mặt thân á phần tay bà con sắc mà rôi nhé trở riêng tư hà xa phê rôi rư tràn mà phát trở riêng bài xâm nhạc con mưa tới lệ nhưng mình thương ngôn mà màn thế, ớt thương ngôn mà màn thế. Mà rồi nhé, từ riêng hạ xâm nhé, còn bà đã em chân, cùng á thay còn bà ấy lấy không dục, dục sẽ thay tệ nâng từ vệ nghệ, từ chịu bất ra bỏ chương mình. Chị mũi. Mà con thông lạng, đó con thông lạng. Phụ ma rồi bỏ con rồi bàn mà còn là để riêng mà được khỉa, riêng xa lạ được khỉa, kê bàn mà bọn nó còn bàn bàm rồi là ta còn kết nhận mạch đài. Nên ấy đi, ở lời nó mà bọn nó bàm rồi là mưu mình khóc khỉa mà, bọn tay đọc bì con chênh tự chui cả. Con lưu phụ mạ con mà bọn lá, con bàn là bàm rồi là con chung ngọt, con khóc chật, con tâu chật hai chập chân này nâng kì. À nâng hà sắp hết rồi. Mình toàn giáp mãn để khuôn côn mà nhạc đế để miên phá nhà lắm. Phần tay miên mà nó phải cho hà sắp phê rồi tiết miên phá nhà rồi lắm. Ê lớp bà côn đừng ọc đi trùm lộp. Phê lực rồi xì lẹt cu trở riêng, hai trở riêng để bẹt cả đá. Bà này trở hà sắp phê rồi, ê lấy dừng kích thẳng lọc bê bạc đục. Thẳng tí đã bê hai bà lọc bạc đục. Sắp ra bà lọc để cho bà trở hà sắp phê rồi. Cô mình đang bánh hà vậy để cả làng nhàng thông đấy. Lực cừu, nạc cừu nơi xa là nó cứ có chấp nằm chấp bụi bà rộng. Hay là vậy bàn chỉnh chẳng. Nhưng mà nè ai mình tụt được COVID đập vào buồn. Ok bạn. Anh chui mình tụt kỳ tam chật. Còn tay bởi mình bánh hà. Vì để dương mình tự riêng nếu bởi mình kỳ tự riêng. Dương thật luôn, dương thật COVID-19, khi có khai đáp bằng này khi tự riêng, khi phải mắc, khi không riêng, không sốt, ai khi tự rụi. Đó phê bà lọc mặt lúc, xong bình chạm mà nóng tiết đó bà lọc mặt lúc, ông bà mau con sắc, khó khai bà lọc mặt lúc bà mặt mơ nế, hay chọc lại bẹt cả đá. Mít nâng sắc khai nâng tay chứ sợi thế. Bà con cốt kết thật luôn sẽ lãnh chết, chạm mày mình tên, mình ai chọc hạ sẽ bà rồi bán tình. Mình ách chọp hạ sẽ bởi bản thân. Con mệt nâng không chậm nóng hạ sẽ bởi để lẽ nâng kỳ tư nát đấy. Kỳ thua vậy thật đấy. Kỳ viết để nì dàng nát đấy. Kỳ khám mắc kỳ dàng nát đấy. À nâng nó không chọn mà chạy bạp với hạ sẽ bởi. Lấy hạ sẽ bởi còn thấy chỉ lấy đi. Ở thông môn bởi màn đi. Bọn tay đó con dục lấy hạ sẽ bởi nơi sẽ không ai mà bạp. Bị bỏ lọc mà đúc chọc tại hạ sắp phê rồi con chọn đơn thả. Ta ơ, nhạc nà khá đã chư chạp ý. Mai ơ chụm luôn hạ sắp phê rồi nên mai ơ đừng ổ nâng, gót chư chạp. Khuôn con sắp, nông hạ sắp phê rồi cái chư chạp. Đồ chân nè, khiêm con để chọn bạp con thả, con cu tại tờ riêng chẳng bảo biên xa la kì miên riêng chẳng bực chẳng là nghếch. Rư cập bằng con trời riêng phía để xuyên chẳng cái đấy con cua trời riêng. Chưa lực cừu ta tới. Lực cừu ta ăn miên chấm nành ở vậy thì. Bật ngay cái đó con nói này bạn tư chỉ vì chấm mân đất, bạn tư chỉ cừu mừng riêng, bạn tư chỉ vi sạc co, bạn tư chỉ mi thư vi, bạn bạc hai chán. Lực cừu ta bạn mà xây phía con thế, ở trong bạn này thì. Tôi chỉ con dùng mà chung có trong bạn này. Trong bàn tại con riêng ở chấp bàn phần tụ là o riêng bụi cài thì chẳng ai hơi đó con rốt thuê ca nghe bàn cực con a chui kì bàn xôm chui to thời tiết xôm chui to thời tiết bàn này thầm mạch anh ấy bị ông lê cái hạt golden wheel khi mình bắt máy dừng bây giờ thầm mạch bàn này không thuê
bọn tiên là lời nâng mình mên đáp bây khâm lang thàn xù thì khâm ọt miên sinh khâm thà bàn thì chui con này dì nai nôm con được ọt bàn lang thàn xù thì ngày nít khâm này dì đáp bây à nà cốt rồi bọc con à nà cốt rồi bọc con phí xoang à nà cốt rồi bọc sinh khâm khmai dương phí xoang à nà cốt rồi bọc chít khmai dương phí xoang. Ấy lấy khâm xôm cho trở đo bạc thiên bạc tí bì. Cứ tu rơ sát. Nếu khâm man châm riêp dù nằm bằng hai tu rơ sát, cứ chìa rốt thông mộng phật, nơi khả năng chìa bật rơ bọc sát. Chìa mê rốt, đó chẳng rây mộng phật. Bruh. Con chỉ tràn tự ông vò mai, ông vò ơ xong ở cột chùi tình tu rơ sắp ở mọi bàn là ô bằng tích. Đàm bây bác tự online bàn, đàm bây mưu YouTube bàn, đàm bây riêng bàn. Cột át đây mình xây này dịp YouTube đàm bây riêng bàn. Con mang tên là hôn mau rầm phương chất nà. Hai con dục tự liên là bài. Bị linh là bánh linh game, mà mình là bánh xì xó, linh game. Thế mình là linh xì xó, là nó không phải đánh phần linh game. À game nâng trụ, khi nhóm xa là viết bởi game nâng trụ. Khi nhóm ở dụng phần xong nâng cầm, mình khóc trụ nâng game này. Phần tay xong trốt ra khuôn xong bàn. Tôi khi nhóm tầm nê mà phây buôn mong hôm một ngày. Cái vì mong kia nhóm tầm nê là hốt bố khi nhóm trô này bọn hỏi. Tôi khi nhóm mình linh game rồi hôm nay. Phanh hà để chắc, để cú ở chắc ở râm một phút để con được gọi riêng. Trời kia nhận bàn dạng ơn phần bay mong trong một ngày. Bàn này thì con nơi xa lạ trái, đọc phần mùi mong thì. Hai con từ riêng, thật phần mong thì cho. Nơi xa lạ đọc mùi mong. Ta đọc mùi mong nên con thua vậy là. Con này dây lên cho mùi bụi mạng mà màu. À nâng này dịp tuôn bọt á. Hai con châm nai bị liều tu rơ sắp màn màu. Đại bánh hà nét để lên tu rơ sắp cho ra nâng cứ ớt thuê lùm hát bí xà la. Hai bà con ớt thuê lùm hát bí xà la khâm xua thà. Bà sân chỉ con ớt thuê lùm hát bí xà la. Ta con tư xà la thuê ở vầy. Cảnh cá tập vào cách ở bà con. Phì ra cách ở bà con cứ chỉ nè riêng sốt. Hai bà nè riêng sốt ớt. Ất thuê lùm hát bì xà la riêng thuê ở vầy. Anh nâng tư xà la tư ở trẻ phát bịp tia. Xôm con mì thạc kết em mê tên. Ây lấy khiêm chong đơn thạc ta tu rơ sắp. Thun mặt tức. Né. Thay bản văn. Bở tám nếu khiêm đơn mặt tức ủ mà tu rơ sắp lấy đọc. iPhone XS lấy đọc. Yang ăn cả 250 này. Con miên đăng thế thà 250 nắng ta chùm nuôn nâng vụ tích rưu chán xâm rạp mê đà mê đà rồi bà con để không đọ bì nít bè nụng mộc tên ở con. Sừng khâm thà con dụt để riêng. Ta hay con kích để dụt để lên là bay. Sa xê nhai khá nê đưa vinh nụ mộc. Cứ nhà thằng ổ nâng lên là bay cả khát bế. Sa xê nhai đưa vinh nụ mộc cả khát bế. Đại bản khát bí lực lên là bác từ Google đã mây riêng. Sắc xa ông bí ở vầy mùi đầy con trái cá đang đã mây riêng. Xong rõ bởi tâm lòng hẳn là bác cừu. Anh mình đã mùi năng đi krai bê năng ảnh dây tê là hôn. Text message, game cho ổn năng xuất tay bóng phái năng ác của bác con. Bạn này thà, con có hợp mai ơ là bác con thà dốt từ tinh. Tê là hôn từ tinh là mây riêng. Tại chút tên lý là bác. Dốt trước bằng phán nhà nà cốt phần anh. Ta bằng tu mai ấy bàn thế. Bằng tu cốt ở bàn thế cốt ác đăng. Cốt ác đăng là con nhật hữu ấy. Ta con lên chẳng ổn nâng con prap mai ấy ấp rạp thế. Cốt kích xe mà là con nhục để riêng. Tại con nhục để lên là bài. Con nhục để chạy trôn xe này ha. Mà là hai con vụ. Vì rù vô không chịu vất. Vì rương. Đại là một mạng ca. Đại là khuyên bởi giáo. Ta lực rưu ta nên dì đừng ổn nên châm lãnh ở vầy khá. Ổn mình châm lãnh ở vầy kì.
chấm nén trăng để thay côn côn khắp bờ hai chia nâng chúc nơi con cầm sa la rồi bỏ lực cứu ta nâng pru hòa vây pru côn côn bờ hai chia mình cho chết nhẹ này gì thôi nâng ta ai lấy dương này gì em pika lên sai nhà pê riêng to từ tiệt khi ông mình men này gì thà pê để côn riêng nơi sa la nâng mình ao côn lên sai chi riêng trời để mình sợ bài đại phân tay côn côn ra liên sai khăn phí liên sai khăn phí mùi ngay trong này phí phẩm bay trở đọc màu để lưu telephone ớt miên phí thư lầm hẳn còn là phí bài cập bác telephone này khiêm xâm nông bộ tìm mì đà bê đà mùi muốn nâng ao chú rơ sạp đại côn phí bài cứ ớt miên telephone bà nhà mùi côn côn dù áp bê bái liên telephone ấy lấy khiêm là gì vì riêng liên telephone mình thua lòng hát liên telephone liên kịp tụng ổn nâng ta hơi rung khán xây kì khá con nâng mừng mơ à nà cốt là bà con tới nà mức mình chơi tươi mình sáng ai chơi bà con cát nơi phùm nà con phải dừng nơi phùm nâng to đặc tiết bà con kích bì phùm nâng tư phùm mô đít cà con tư đó cà nơi tà bát phùm kì nè mình mình tới chỉ mi cài trong phum kia đi, ruột gan là con ớt chấm nét, từ na có ớt chấm nét này, từ na có con trời để đào tiếp đây, đào sạch tiếp đây, ai lấy lựa thì họ, con đã riêng là nơi nà tì phẩm buồn phẩm lòng để phồng nè, con miên sầm con đã khơi như thế mai ở dương có phẩm bạc phẩm ná, bây giờ con phẩm lòng sẽ miên đang thầm mai ở khắp ớt hiên trên mục để chụp kia đi. Hiên chênh mục để chụp cái gì? Cột khám ác kì, khai kì xùm mạch tới con bà lòng cho bà chết. Bố mai ơi sợ khám ác, chỉ phải xem mà ơi để con kì bà lòng cho. Khi ớt miên bùi bà lòng ấy, khi tớ đoàn là dì út là con kì bà lòng cho băng băng như nó, ớt miên dục cho nè anh thế chứ. Lực rưu ta sọp hai. Lực rưu ta miên con đại cu riêng. Bạn này các bạn, phần tay có trời cả phía trả ơn hay có chết ở trên mà chân nằm hay mà chân phim thăm hay làm thiết. Đó là phía đó cả lại mùi lực rưu ta phê mê tên, lực rưu ta ớt prôm là gì chung mình đàn ảnh đó. Cả nà khi chung khí này gì bởi đường con riêng chung ớt ra chết khi, ảnh nâng hay kết dụ. Đồ chết xông con bởi dạng ham, pram tha cùng liên chân phí, cùng chân nai phía lực rưu ra sắp chân phí. Không riêng, không thua lầm hạt, không sạp khu cụ, không cắt mê riêng để mang lọ, mưu mê riêng năng bình, riêng trọng tăng ốc dạng na ở phần lòng chôm nâng kì. Bà con chế riêng trọng bì ở lời năng tới, trang bì ở nước vật chế lại tới, đọc bê tiêu vật chế lại, ông lê là piece of cake, bà này là mấy, piece of cake nâng dừng cái đất nông mà đông. Bạn này thay vì nghi sưu được nhằm nông mà đông chẳng ai. Xôm con không riêng làng đạp bay ở bấy, đạp bay tự ở nạc của bà con. Cùng ai à liên game, cùng ai à liên xa xong khi tham trụ rồi sắp rồi vô rồi xa xe cho xa xe làng. Hai đọc bê hai đọc riêng tới mình trời trời mình ngái, hai chẳng mình trụ nè nà kế, mình trụ mai ơi. Mình tu kru bà thiê, mình tu sừng cung. Nẹ nà kia đầy khu mình tu, mình mên nẹ đằng ọc riêng này khuôn dương. Một bì khuôn dương mình khát. Kê riêng khát, dương riêng mình khát, dương mình tu nẹ krai bà đẹp bì khuôn ai. Nẹ đầy khu mình tu kư khuôn ai. Game đằng ọc nâng ai chạm bàn cầu. Khiông mình mên ha mình oi liên game thế. Khiông mình mên ha mình oi xa xê message tà vinh nhầm ao nâng thế. Mình miễn hà mà rõ ràng thì tại sống con mì ta lây lộ bê riêng hay nâng bê liên cua tại trăm tay mập phây rực đọc phê rôi nè bê riêng. Mà nên bà con riêng pra mau con pra hai chì cua ai liên chú rực sắp mùi mau mà đám bay chì vật dương trầm mục. Anh ấy chỉ ca
dùng xe màn rồi bác xem thì khi mình toàn màn xe ra nơi lưu Google thả con sắc để ai cái riêng được một bán ta ở cú lý và màn phê rồi nè phê riêng khi mà toàn khơi nhà lấy nhận tế phần tay xem dù thả bị đọc từ một phê phê rồi dạng tràn một phần tay con thả một ngày và hai ông cười mưu để tu được sẵn hai mình men con này mưu được tu được sắp mưu tu được sắp dù dù ra tu được sắp thắp ốc lưỡng có tăng nhọt phương hay liên bề nhọt phương to ra tiết à nâng mùi có khu khả đài dương mà đăng thật ta vì miên bà nhà vậy khá còn ta khem khương chỉ trả đại kết nạ thà à tu rì sắp kủa phục nạ xa hai hai bà viên nâng khu khả đồ chết xôm con con mê ta kết em mê tên ní chi à nạ kút rô bà con công liên tràn phí công liên game tràn phí miệt đa bê đa con đại tinh tu rồi sắp ở con một trường ổn nâng quạt rùm bưng thà con nâng nhu tử riêng. Tại tôi chú bình con nhu tử bông phá nhà nạ của thông ai. Ê lấy chỗ đó chẳng nói chị bấy chẳng chẳng là dễ chẳng muốn con ổn phí rừng miệt đa bê đa. Khi mà chưa ra con ổn đăng thà miệt đa bê đa sẵn lãnh con phá nạ thì khi mình chỉ được con đang để hát ở đấy một vị con được học thì mình thuộc mình phải đại cách chi mình đa bị đa ra bậc kỳ con smart con vô tam mi sâu xa đại kinh nghệ tham mai ở miền quân miền đồng quân thôn ôi prata pi nữa nè con vô đang máu cơ thể ô mai ở miền quân thầm nè con trai lực ru ta trong su con thật ta con đăng thả con đang thả miệt đa về đa sờ lạnh con vào nào thế hai chục chỉ chun cả miệt đa về đa thưa ở vây mưa ở con thấy khai con như tập ra khó có con nơi tập thời đại và thời tình này lực ở ti họ tu được sao miệt đa về đa mưa chấm luôn sang sai khai đại bởi tình ai khai con giúp tập ra khó miệt đa về đa khai ớt đằng luôn tình ao đã ớt đằng luôn miệt đa bị đắc tình ao đã ớt đằng luôn mà hơi dục tư côn chết là lý nhất mà là côn riêng tìm phật trong khai thẻ côn kết mơ away để miệt đa bị đắc thôi chúng phục côn ta quật thôi đam bay với phục quật sơn lan côn trong màn ấy cả ao đài bà côn mưa khinh rụp rẻ tức nơi không tức không rẻ tức hai con tia bạch tật nâng mà quạt dụng mà bán quạt dụng ai hai. Anh ít chứ rương mùi để khem chăng bạp con được ọc thể thả miệt đa bạch đa sở lãnh con nâng. Lẹp bằng tràn nâng đâm với con. Chúc con tròn thể thuê cả tắp bạc cách mùi chung miệt đa bạch đa bán thế. Con thuê tay cả tắp bạc cách mùi chung miệt đa bạch đa bán thế. Khmien ở vầy kia bì khám riêng. Khám sạp kru bì xa lá. Khám riêng thư lùm hát. Đàm bay bùm pinh bùm nong ra bà quạt. Hai đôi khám an châm riêng và hai chị đọc nè tìm mà hai nâng. Con con mình đang thật ta ơ mê đa bè đa chư bà nà thế. Bê đê con bà lòn xe. Ta có ốc sân khâm bà nà thế. Phần ta tu chú có ốc sân khâm bà nà cả đời. Có con nơi tay một. Lực được chất câu là không to ra thiệt. Bà này đã trăm năng lẹ, trăm khói và lòng tiền. Con kết mơ mơ. Ta rương có thêm một trạng tôn tờ vầy. Trạng tôn tờ lơ prung bì thua ra bỏ mê đà bê đà. Con kết mơ. Quát rừng con ở riêng này bàn chẳng ai. Chẳng ai con chọc diploma. Chẳng ai con chọc bản lục. À, diplôm tới bà đúc mình toàn bà má này, à, bị diplôm tới riêng bởi chi lái mình bà má này. À chi một tô, chi con tới 4-5 cà lô, tới đó là mình chăng. Phần ta đọc bà đúc hai bàn bàn giáp, miệt đa bài đa trừ, bà lên con ở một riêng nơi phụng bình, nơi chăng ai bị cột. Đó cột mình nâng con thua vậy khá, nâng cứ chi cà rốt xì muối, đòi ất đăng thà nâng ban là tập hòa tới chìa vậy.
đam bay ở ban nát phan nơi phụng pin ban lo cho thầy con cầm riêng pi anu chia lại pi bát thom sắc xa từ anu chia lại pi anu chia lại từ vừa chia lại cầm bài bản đất đó đó con tụm lo riêng ban lo hái đó từ vừa chia lại cả con riêng ban lo này bằng hà mui phụ con để ở châu sa la chấm luôn mà phi từ hà sa pê rồi nâng miền bằng hà cả na con miền sa rai phiệp nơi sa cả vừa chia lại pru nếp tia con thọ miền mai ở mưu đó con mô phẩm pinh à vậy con cái đặc con thông pinh khuôn hai mình chẳng pinh cầm mông pinh cầm lo hai phụ ấy cả bạn tai rương mùi để chấp bằng phật rằng con a à, chụp bằng hà mùi cứ chụp cực nặng đòi mình chết ruột nữ mình ấy đòi đa liên ít kết bị điên sốt đòi tự riêng cùng rung riêng để buôn sắm đam bay ban phá là nháp để riêng đọc bằng bay trăm đọc thân lắm. Hãy đăng tí, con mình đang thăm mai ở bị bạc và nạ tí. Vì đại khuyên, khi chung khi nên này dịp rừng con kia riêng, có đại tranh. Phụ quát ớt chăng này dịp cho mùi đến khi. Quát ớt chăng xa là phiếp đại con quát riêng bằng bàn. Chẳng ai. Xôm con mình đã dụt được kích nâng bị chả nà. Một nước mẹ này khiêm sớm chùn phô đó bây mất được ngọt. Họ bàn chụp tại sốc. Sẽ rây xuống sau đây, chơi dây mang có cựu bà ca chia riêng đó tới. Sớm chùm riếp lìa. We'll be right back.